Зынаргъ хӕлӕрттӕ, эфиры ис актуалон дипломати. Нӕ лӕвӕрд у ӕхсӕнадӕмон ахастытӕ нӕ республикӕйы ӕддагон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады куыст цымыдис кӕм ӕвзӕрын кӕнынц, уыдонӕн. Нӕ абоны лӕвӕрд у бӕрӕгбонон, юбилейон. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадыл ӕххӕст кӕны 25 азы. Ноггуырд республикӕйы ӕвзонг бындурвӕрджыты зынгзӕрдӕты цӕхӕрӕй ӕмӕ сӕ цардбӕллон фӕндтӕй куы сӕвзӕрд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад, уӕдӕй нырмӕ рацыд растдӕр ивын усӕн йӕ иу цыппӕрӕм хай. Иннӕг фӕд дӕр кӕм нӕй, иунӕг къахдзӕф дӕр конд кӕм нӕй, ахӕм фӕндагыл цӕуын ӕнцон никуы уыд. Уӕдӕ министрад дӕр сӕрибар, хӕдбар, ирон-алайнаг паддзахад саразыны фӕндоныл бындуриуӕг кодта. Ӕмӕ абон фидарӕй зӕгъӕн, бирӕ кӕй бафтыд нӕ къухты, уый. Нӕ абоны лӕвӕрдон сӕ куысты тыххӕй ӕрдзурдзысты куыд министрады ныры кусджытӕ, афтӕ ма министрады раздӕры уӕнгтӕ дӕр. Фӕлӕ уал цӕй, нӕ цӕст ахӕссӕм, нӕ республикӕйы ӕддагон-политикон тыгъдады фӕстаг мӕйы дӕргъы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдоныл. Ӕртыккӕгӕм майы Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр хӕстӕххӕстгӕнӕг Джиоты Мурат йӕхимӕ райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитеты минӕварады хъахъхъӕнынады хайады сӕргълӕууӕг Жюльен Колюмойы йӕ миссийы фӕуды охыл. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ацы аз донӕвдӕм апрелы ауагъдгонд ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕм агурыны фӕдыл ӕртӕварсон координацион механизмы хатдзӕгтыл. Дӕсӕм майы Республикӕ Хуссар Ирыстоны официалон делегацийы президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй ацыд горӕт Донецкмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕ расидыны ӕртыккаг азы цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны охыл. Иуӕндӕсӕм майы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы президент Захарченко Александр сӕ къухтӕ ӕрфыстой Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хсӕн хӕларад, ӕмгуыстад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы тыххӕй бадзырдыл. Ӕхсӕрдӕсӕм майы Цхинвалы уагъд ӕрцыд Женевӕйаг дискусситы делегацийы хуссарирыстойнаг хайадисджыты кусӕгон фембӕлд Женевӕйаг дискусситы Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинады фарстаты фӕдыл ӕмсӕрдӕрттимӕ Европӕйы Цӕдис, ОБСЕ ӕмӕ Иугонд Нациты Организацийӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны радон раунды агъоммӕ. Фембӕлды рӕстӕджы бӕстонӕй ӕрдзырдӕуыд дыууынӕм дыууын фыццӕгӕм июнмӕ снысангонд Женеваг дискусситы радон раунды рӕстӕджы ныхас цы проблемӕтыл хъуамӕ цӕуа, уыдоныл. Ссӕдзӕм майы Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Абхазы Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадтӕ тӕфӕрфӕстӕ ракодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн Зары трагедийыл 25 азы рацыды охыл. Дард 1995 аз, майы мӕйы дыууын ӕстӕм дыууын фарӕстӕм бонты Гуырдзыстоны рдыгӕй агрессийы гӕр куы сытынг ис, уӕд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сессийыл фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд министрты совет, фыццаг министрадтӕ, уыдон нымӕцы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад дӕр. Йӕ сӕргъ слӕууыд Джиоты Уырызмӕг. В самый разгар войны 92 года мне весной предложили должность министра внешних связей. Надо было в условиях, а в это время уже война приобретала очень жестокий характер, надо было еще и создавать Министерство внешних связей. Никакой базы, основы для этого не было в Южной Осетии. Тем более приходилось подбирать кадры. А в условиях тогдашних они сильно отличались от нынешних, потому что народу и так осталось в городе мало. И из этого малого количества надо было еще и подбирать людей, которые удовлетворяли бы требованиям зарождающейся будущей дипломатической службы Южной Осетии. Рӕстӕджытӕ ивтой. 1994 азы министрады сӕргъы слӕууыд Медойты Димитр, 1996 азы Гаглойты Юрий, 1998 азы Джиоты Мурат, 2012 азы Санахъоты Дауыт, 2015 азы Цхуырбаты Хъасболат, 2016 азы Джиоты Мурат. Министрады коллектив дӕр ацы азты дӕргъы ивта. Ӕнӕивгӕйӕ баззад кӕрӕдзимӕ хъармахаст ӕмӕ профессионалон архайдмӕ тырнындзинад. Ӕрӕджы нӕ алӕвӕрдыл куы куыста, уӕд министрӕй ӕвӕрд ӕрцыд Медойты Димитр. Зӕрдӕбын арфӕтимӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ дӕр. Абон министрады сконды ис цыппар минӕварады: Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Абхазы, Боливариайнаг Республикӕ Венесуэлӕйы ӕмӕ Республикӕ Никарагуайы. Консулон агентад Дзӕуӕджыхъӕуы официалон минӕварад Днестргӕрон Молдаваг Республикӕйы. Рӕхджы минӕварад конд ӕрцӕудзӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕ банымадтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад 2015 азы. Уымӕй дарддӕр ма министрады централон аппараты сконды ис фараст управлени ӕмӕ цыппар хайады. Министрады кусджытӕ иттӕг бӕрнон ахаст дарынц сӕ куыстмӕ. Уӕдӕ табуафси, сӕхимӕ сын байхъусӕм. Правовое управление Министерства иностранных дел обеспечивает правовое сопровождение деятельности министерства, участвует в разработке международных соглашений, проводит экспертизу, а также их сопровождение вплоть до подписания. На данном этапе между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией подписано более 100 соглашений. Управление непосредственно принимало участие в их разработке. Серьезная договорная база существует также между Республикой Южная Осетия, Республикой Абхазия, Приднестровско-Молдавской Республикой. Участие в данной нормативно-правовой базе также принимало участие наше управление. Также недавно был подписан договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Республикой Южная Осетия и Донецкой Народной Республикой и протокол о сотрудничестве между Министерствами иностранных дел, непосредственно участие в данных разработках принимало участие и наше структурное подразделение. В работе управления на данный момент находится более 10 соглашений между нашей республикой и Российской Федерацией, а также другими государствами. Наше управление участвует в подготовке предложений по приведению нашего законодательства в соответствии с ее международными обязательствами, а также осуществляет общее наблюдение за выполнением международных договоров Республики Южная Осетия. Абон нӕ министрадыл ӕххӕст кӕны фонджымыссӕдз азы. Уый у стыр бӕрӕгбон конд нӕ министрадӕн нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕ ӕнӕхъӕнӕй. Нӕ министрады, нӕ фӕсрӕг министрады кусын дӕс азы бӕрц. Кусынджы тӕлмуш кӕны хайады хистӕрӕй. Тӕлмуш кӕнӕм нӕ сайтыл стӕйддӕр вӕйнбайдайы вӕрд хӕудун англисаг ӕвзагмӕ. Афтӕмӕй нӕ уазджытӕ кӕсӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уазӕн дӕр стӕлмуш кӕнын байдайӕн нӕ хицауады къухдариуӕггӕнджытӕн. Истын тӕлмуш-кӕнӕг испайнаг ӕвзагмӕ. Бӕргӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр уыдаид, кӕнӕм куы тӕлмуш-кӕнджытӕ англисагмӕ испайнаг ӕвзагӕй дарддӕр ма ӕндӕр уыны ӕвзӕгтӕм дӕр. Фӕлӕ куыд нӕ бон у, афтӕ кусӕм нӕ хъуыддагмӕ гӕсгӕ сӕ дзӕбӕх ӕвзарыны сӕ. Действительно, 28 мая Министерству иностранных дел Республики Южная Осетия исполняется 25 лет. Это единственное министерство, которое является ровесником юридического оформления нашей государственности, поскольку все другие министерства в той или иной форме существовали на территории Южной Осетии. И можно с уверенностью сказать, что пока существует Министерство иностранных дел, нас будут называть гражданами независимого суверенного государства Республики Южная Осетия. Я работаю в министерстве добрую половину своей жизни. Работаю с тех пор, когда наше ведомство называлось еще Министерство внешних связей. Я попала в молодой, веселый, слаженный, патриотичный коллектив. Со дня своего основания Министерство иностранных дел проводит огромную работу по укреплению внешнеполитических позиций нашего молодого государства. И юго-осетинская дипломатия по праву заслужила уважение в нашей республике. Думаю, никого не удивлю и не ошибусь, если скажу, что в тяжелые годы становления нашей государственности коллектив нашего министерства всегда находился в авангарде развития нашей страны. И Коллективы других ведомств и министерств равнялись на югостинских дипломатов. И кроме того, я хочу сказать, что ни одно маломальски важное событие внутриполитической жизни нашей страны не обходилось без весомого слова и участия коллектива и руководства нашего министерства. В последние послевоенные годы мне поручена в министерстве работа в информационно-аналитическом управлении. Работа нашего управления, ну, я скажу, что очень сложная, серьезная и ответственная. Если до 2008 года грузино-осетинская война шла на боевом поле с боевым оружием в руках, то в послевоенные годы она переместилась в информационное поле. И ни для кого не секрет, что информационная война с каждым годом приобретает все более изощренные формы. А то, на что способны наши южные соседи, грузины, нам всем хорошо известно. На сегодня у них гораздо больше возможностей и доступа на международные площадки, где они на наших глазах дезинформируют мировое сообщество и перевирают новейшую историю нашего молодого государства. Задача нашего управления заключается в своевременном, адекватном реагировании на истеричные выпады грузинских политиков, да и на все происходящие в мире события, в доведении до мирового сообщества позиции Министерства иностранных дел и в целом нашего государства. Думаю, не ошибусь, и никто не обидится, если скажу, что информационно-аналитическое управление – это стержень Министерства иностранных дел. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусын ӕвдадз. Ас рӕстӕгмӕ базонгӕ дӕн бирӕ хорз, йӕ куысты дӕсны чи у, ахӕм адӕмимӕ. Ахуыр фӕдӕн Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон ахастыты факультет. Куы рыздӕхтӕн ахуырӕй нӕ республикӕмӕ, уӕд мӕ тынг фӕндыд нӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады бакусын ӕмӕ фӕстӕдӕр мӕ фӕнд сӕххӕст. Кусын райдыдтон ӕддагон политикон бастдзинӕдты управленийы, райстон высшее управленийы бӕрӕг фӕлтӕрддзинад. Уый тыххӕй мӕ бузныг зӕгъын фӕнды мӕ коллегӕтӕн. Мӕ куыст баст у ӕхсӕнадӕмон организацитимӕ, сӕрмагондӕй та Сырхжуары комитетимӕ. Куыст у тынг бӕрнон ӕмӕ цымыдисон. Нӕ къухдариуӕгад азӕй-азмӕ нын аразы алы фадӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ размӕ На Министерство иностранных дел возложена в том числе и функция представлять Южную Осетию на международной арене в контактах с другими государствами. Поэтому многое зависит от того, кто представляет Южную Осетию. Мы являемся своего рода лицом государства. Я тут вспомнила один случай, когда в 2006 году мы всем коллективом пошли фотографироваться для получения новых паспортов. И вот мы пришли и объявили, что вот сейчас будет фотографироваться коллектив Министерства иностранных дел. Ну, вперед пропустили девушек, и по очереди пошли у нас черненькие, блондинки, рыжие. И фотограф в недоумении развел руками. Я не пойму, это Министерство иностранных дел или модельное агентство. Это я к тому, что Министерство иностранных дел, в лице Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия довольно-таки симпатичное лицо. И скромность тоже одно из качеств дипломата. Но это так. А если серьезно, прошло 25 лет со дня образования министерства. В этот день нас поздравляют и чествуют. Но это скорее повод оценить, чего мы достигли и что еще предстоит сделать. Главное направление ясно. Это обеспечить благополучие и безопасность граждан, процветание страны и ее достойное место в международном сообществе. Я думаю, мы будем твердо и последовательно реализовывать наши интересы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад кӕддӕриддӕр хицӕн кодта иннӕ уагдӕттӕй канд нысанмӕздӕхт ӕмӕ куыстхъом кӕй уымӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ ӕнгом коллективӕй дӕр. Стӕмтӕ нӕм ис 5 азӕй къаддӕр чи кусы, ахӕмтӕ. Чи 10, чи 15, чи та йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта министрады куыстӕн. Не хсӕн уыд, абоны онг чи нӕ фӕцард, ахӕм коллегӕтӕ дӕр: Джиоты Земӕ, Джусойты Эвелинӕ. Сӕ рухс ном сын нӕ рох кӕнӕм. Ис нӕм ӕнгом бинонтӕ чи скодта, ахӕмтӕ дӕр: Цхуырбаты Андрей ӕмӕ Коцты Ингӕ, Къодоты Хъазбег ӕмӕ Чехойты Альбинӕ. Уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр ма амонд ацы министрады ссардтон, кусгӕ та дзы кӕнын ныр дыууын цыппӕрӕм азы. Йе фӕлӕ нӕм ис министрады йӕ сӕвзӕрды бонӕй абоны онг ӕввӕллайгӕ чи кусы, ахӕм уӕздан сылгоймаг дӕр Уалыты Заирӕ. Первым министром Министерства внешних связей Республики Южная Осетия. 27 мая 1992 года был назначен Джиоев Урузмаг Иванович. Это вновь назначенный министр собрал вокруг себя, тщательно отбирал кандидатов на эти должности и собрал вокруг себя таких же молодых, энергичных, преданных. Это Дицойта Юрий Альбертович, Кочев Константин Карленович, Кокоев Георгий Николаевич, Гассиев Алан Утарович, Кочева Инга Ивановна, Валиева Мадина Дмитриевна и другие. Ну, у нас было тогда немного, не более 10 человек. Молодому коллективу министерства было трудно работать, не имея никаких условий и опыта дипломатической работы. Но благодаря их постоянным командировкам и стараниям их, они налаживали связи, контакты с Москвой, с Абхазией, с республиками Северного Кавказа. Они учились, достигали больших успехов. В состав этого коллектива я вошла в качестве заведующей канцелярии. Спасибо Урузмагу Ивановичу, что он мне оказал такое доверие и принял в свой коллектив. Это было 25 лет тому назад. С тех пор и по настоящее время я работаю в Министерстве иностранных дел. Он стал для меня вторым родным домом. Уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, бывших мидовцев не бывает. Иу чысыл рӕстӕг дӕр фӕсарӕны хъуыддӕгты министрады чи акуыста, уымӕн абоны онг дӕр йӕ зӕрдӕ уым ис. Сӕ мысинӕгтӕ нын нӕ бахӕлӕг кодтой Медеуты Димитр, Дзиццойты Юри ӕмӕ Плиты Алан. Табуафси, байхъусут сӕм. Фыццагдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын абон нӕ ӕддагон хъуыддӕгты министрады кусджытӕн алкӕмӕн дӕр. Ноджы ма уыцы адӕмӕн, чи уыдис баст нӕ министрадимӕ, чи джы фӕкуыста йӕ равзӕрды фӕстӕ. Ӕмӕ сын зӕгъон арфӕйы ныхӕстӕ алкӕмӕн дӕр. Ацы бон махӕн у ирон дипломатийы бон. Афтӕ дӕр ис зӕгъӕн, мӕ уый у рӕстӕджыгӕн. Фыццаг министр уыдис, йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕ Джиоты Уырызмӕг. Абонӕй ирон адӕм зоны куыд фыд Георгий. Уыцы рӕстӕджытӕ, ӕнцон рӕстӕджытӕ нӕ уыдысты ӕппӕт Ирыстонӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн уыдысты тынг зын рӕстӕгмӕ, зын период. Ӕмӕ хӕусы зын рӕстӕгмӕ, зын периоды Хуссар Ирыстон уыдис блокадӕйы мидӕг. Алы бон дӕр нӕ сыхӕгты рдыгӕй ссыдысты ӕхстытӕ, артиллерион, ракетон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ хӕусы зын уавӕрты сывзӕрдис нӕмадӕр Совет министров кӕй фӕхуынӕм, уый, ӕмӕ стӕй та уымӕй дарддӕр ӕндӕр министрадтӕ. Ӕмӕ се хсӕн уыдис ӕддагон хъуыддӕгты министрад. Уый фӕстӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис, ерын иуӕй-иутӕ кӕдон байдыдтой кусын ӕддагон хъуыддӕгты министрады искӕнӕм мӕн нымад ӕрцӕуы куыд ветерантӕ. Сӕгтыл бирӕ азтӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ сты ветерантӕ, уый тыххӕй мӕ фыццаг уыдон уыдысты министрады аразджытӕ. Мӕ хӕусы фунджмӕссӕж азы мидӕг Хуссар Ирыстон бафӕлвӕрдта бирӕ ӕмӕ бирӕ къахсӕфтӕ, цӕмӕй сараза паддзахад, цӕмӕй ӕрбынӕттон уӕм, цӕмӕй знаг мауал фӕтых уа. Ӕмӕ дипломат алыхатт дӕр лӕууы фыццаг фронтыл. Мӕн ацы историон периоды мидӕг нӕуӕг сыф байгом ис. Уырысы Федераци нӕ куы банымадта хӕдбар паддзахадӕй ӕй фӕстӕ. Уый тыххӕй мӕ сывзӕрдис минӕварад Мӕскуыйы, байгом сты дипломатон ахастытӕ Уырысы Федерациимӕ фыццагдӕр, стӕй ма Никарагуаимӕ, стӕй ма Венесуэлаимӕ, стӕй ма. Не фсымӕр республикӕ Абхазимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ нӕ дипломатийӕн байдыдта ӕндӕр нӕуӕг тынг цымыдисон архайд. Ӕви змӕлд. Нӕуӕдз дыккӕгӕм азы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад куы сырӕзт, уӕд ce ппӕты сӕрӕй уыд министр Джиоты Уырызмӕг ӕмӕ йӕ хӕдивӕг ӕз. Ӕндӕрджын ницы уыд ӕмӕ мах Уырызмӕгимӕ министрады структурӕ дӕр арӕзтам, министрадмӕ кадртӕ дӕр ӕвзӕрстам ӕмӕ сӕ куыстмӕ кодтам. Афтӕ сабыргай сарӕзтам министрад, фӕстӕдӕр чи фӕзынди хицӕн хайадтӕ ӕмӕ ныр йӕ куыст кӕны, ныртӕккӕ бирӕ фӕзынд профессионалон кадртӕ, ома Мӕскуыйы профессионалон ахуырад чи райста, чи МГИМО-йы, чи дипломатон академийы, ахӕм кадртӕ. Уӕды рӕстӕджы ахӕмтӕй ницы уыд, ӕмӕ алы хайады дӕр куыста ахуырдзинад кӕмӕ уыд, науи филологтӕ, математиктӕ, ма афтӕ дарддӕр. Профилон ахуырад никӕмӕ уыд. Фӕлӕ уӕддӕр министрад тынг хъуыд, уымӕн ӕмӕ мах уыдыстӕм хицӕн паддзахадмӕ, хицӕн паддзахады ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад, уымӕн ӕмӕ сыхӕнты паддзахад дӕр канд мидӕггагон хъуыддӕгтӕ не скъуыддзаг кӕны, фӕлӕ ма иннӕ паддзахадтимӕ сӕ ахастытӕ хъуамӕ араза уыдон дӕр. Ӕмӕ уыцы хӕс та ӕвӕрд у уӕды рӕстӕджы министрадыл, ныртӕккӕ президент ӕмӕ министрад аразын чи у, фӕлӕ уӕды рӕстӕджы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгтӕ иууылдӕр хаудысты министрадмӕ. Ӕмӕ архайдтам, цӕмӕй Хуссар Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад банымайой, Уырысы регионтыл дӕр зылдыстӕм, уым депутаттӕ сын уыди мӕнӕ цӕмӕй баххуыс кӕной Уырысы парламенты рдыгӕй. Стӕй цыдӕриддӕр Мӕскуыйы минӕварадтӕ уыд, уыдоныл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ архайдтам Хуссар Ирыстоны тыххӕй уал базоной рӕстдзинад йӕ конфликты тыххӕй ӕмӕ стӕй гӕнӕн уӕвгӕйӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад дӕр банымайой. Ус хъуыддӕгтӕ ныртӕккӕ сырӕзтысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу хатт ма зӕгъон, зӕгъӕм, республикӕ Цӕгат Ирыстон дӕр у, фӕлӕ уыдон уырысы сконд сты, мӕ сӕмӕ хицӕн кӕны Цӕгат Ирыстон Хуссар Ирыстонӕй. Хуссар Ирыстон у хицӕн паддзахад, мӕ хицӕн паддзахадмӕ цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уыдонӕн ис. Уыимӕ иумӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад дӕр. Гъер цӕмӕй Хуссар Ирыстонӕн йӕ дарддӕры хъуыддӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ацӕуой, дунеон аренӕйыл уый тыххӕй фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад хъуамӕ уӕхскуӕзӕй куса ӕмӕ уӕд Хуссар Ирыстон нымад дӕр уыджын ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ дӕр политикӕйы дӕр, экономикӕйы дӕр, алы хъуыддагӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорз ацӕудзысты. Нӕ республикӕйы хицауады хсӕн ӕвӕццӕгӕн иу ахсджиагдӕр у фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Мӕнӕн бантысти кусын 15 азы дӕргъы ӕмӕ Илфыччаг басидтӕн Гаглойты Юрий Сергеевичы рӕстӕджы. Уӕд нын уыцы рӕстӕджы уавӕртӕ афтӕ уыйас нӕ уыди. Рӕстӕг дӕр ерын сабырдзинады рӕстӕджы сӕрӕн, фӕлӕ нын нӕ алыварс тынг ӕвзӕрдис нӕ ситуаци. Ерын нын-иу тынг арӕх уыдис фембӕлдтӕ фӕсарӕйнаг организацитимӕ. Фылдӕр баст уыдысты уыцы фембӕлдтӕ нӕ конфликты тыххӕй. Уыдис нӕм-иу ахӕм хабӕрттӕ, ӕмӕ-иу ӕй раздӕр зынбыргӕ ӕркодтам. Зӕгъӕм, цыдӕр стыр встреча саммит кӕй фӕхонынц, хӕдон хъуамӕ уӕддӕр-иу гуырдзиӕгтӕ мах фехалдыстӕм, афтӕмӕй ма-иу арӕзтой провокацитӕ кӕм нӕ арӕнтыл, кӕм та республикон йӕхимидӕг. Терактӕ нӕм кодтой. Уый тыххӕй нӕ органтимӕ иумӕ тынг куыстой нӕ министрад. Цалдӕр азы мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕнтӕм исдӕриддӕр ӕдӕстӕм мах фӕстӕгтӕ нӕ Ирыстоны ныхасимӕ кӕм хъуыстой, ӕм Ирфӕчъы уыдис Министерство иностранных дел. ОБСЕ нӕм уыдис махмӕ организаци, кӕдон уагътой переговорный процесс фӕсаранты номӕй. Ӕмӕ нын президент ӕддейӕ, президентӕн Борис алкӕмӕн дӕр ныхас дӕр кӕнын, договор дӕр кӕнын, фӕлӕ президент ӕддейӕ нӕ хицауады министрадтӕ уыдис МИД. Фӕстаг рӕстӕджы Уӕрӕсемӕ нын куы рцыдис машинӕтӕ, уӕд ӕй хотӕ нӕ куыст фенцондӕрӕй фӕхуыздӕр Тетӕ нын фӕсурӕнтимӕ дӕр цалдӕр паддзахадимӕ ӕрцыдис фыст къухфысттӕ. Фӕлӕ нын фыццаг мӕнӕ нӕуӕд азты куы куыстам, уӕд хӕрыны рӕстӕджытимӕ бӕргӕ бынтон дыууӕ разный хабӕрттӕ сты. Дыууын фондз азы нӕдӕр ӕгӕр цъус у, нӕдӕр ӕгӕр бирӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъгъӕд у, цӕмӕй уагдон фидарӕй къӕхтыл слӕууа, ныфсхастӕй кӕса размӕ ӕмӕ йӕ хӕстӕ намысджынӕй ӕмӕ бындуронӕй ӕххӕст кӕна. Иттӕг ӕхсызгонӕй мӕ бафӕндид, цӕмӕй министрады авналӕнтӕ уой уӕрӕхдӕр, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы нӕ паддзахад хӕдбардзинад чи банымадта, уыцы бӕстӕты нымӕц Дональд Трампы ӕппӕрццаг ахастмӕ нӕкӕсгӕйӕ фӕфылдӕр уа. Цӕмӕй нӕ ахсджиагдӕр стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысӕй нӕ адӕмы рӕстдзинад фӕхӕццӕ уа дунеон ӕмӕхсӕнадмӕ, бамбарой нын нӕ тохы сӕр ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстон, Паддзахад Аланийы тырыса иннӕтӕм рӕнхъ фӕйлауа Иугонд Нациты Организацийы. Ацы хъуыдыты иунӕг нӕ дӕн. Ацы стыр бӕрӕгбоны сытӕн мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын нӕ министрады кусджытӕн, цӕмӕй сӕ куыст, сӕ куыстӕй райгонд уой, сӕ куысты хабӕрттӕй, сӕ хӕдзарон хабӕрттӕй дӕр иуылдӕр. Мӕ дарддӕр дӕр кусой дзӕбӕхӕй нӕ нӕ уарзон Республикӕ Ирыстоны Хуссар Ирыстоны пайдайӕн. В преддверии большого юбилея Министерства иностранных дел хочется поздравить всех тех дипломатов, которые стояли у истоков создания нашего министерства, а также хочется поздравить всех наших действующих сотрудников с этим праздником, пожелать всем крепкого здоровья и успехов в работе на благо нашей республики. Пользуясь приятной возможностью, хочу поздравить всех сотрудников Министерства иностранных дел, всех югоосетинских дипломатов, когда-либо причастных к Министерству иностранных дел, с юбилейной датой, с праздником и пожелать здоровья и успехов на ниве дальнейшей службы Отечеству. Мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын абон мӕ коллегӕтӕн се ппӕтӕн дӕр, фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй нӕ куыст кӕддӕриддӕр уа ӕнтыстджын, размӕцыд ӕмӕ нӕ республикӕйӕн пайда. Я хочу поздравить всех юго-осетинских дипломатов с профессиональным праздником. Пожелать им прежде всего крепкого здоровья, успехов в их деятельности на благо Южной Осетии. Хочу поздравить всех близких моему сердцу, родных, дорогих сотрудников, а также всех бывших министров, их заместителей и бывших сотрудников с праздником 25-летием образования Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия. Желаю всем крепкого здоровья, семейного благополучия и больших творческих успехов в жизни и на работе. Мӕ ноджыдӕр фӕнды арфӕтӕ арвитон ӕз мӕ коллегӕтӕн, алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр кусы ам, Хуссар Ирыстоны, чидӕриддӕр кусы ӕддейӕ Мӕскуыйы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты мӕ сын зӕгъон арфӕйы ныхӕстӕ. Мӕнӕ фондзмӕ ссӕдз азы сыххӕст ис фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадыл. Фондзмӕ ссӕдз азы цъус не сты, фондзмӕ ссӕдз азы бирӕ сты. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын министрадӕн, министрады кусджытӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй сын ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ уа сӕ куысты мидӕг ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджыты министрады куысты руаджы, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ноджыдӕр банымайой ӕмӕ бонӕн йӕ фӕстагмӕ баиугонд нациты организацийы уӕнг дӕр куыд суа. Ӕвшы хорздзинадмӕ фӕнды зӕгъын министрадӕн. Арфӕ кӕнын министрадӕн ӕгӕнӕй йӕ кусджытӕн, йӕ министрӕн. Фонджимӕ сӕ зӕрдӕ цы хӕст ис, уый цъус рӕстӕг нӕу. Ӕнтыстытӕ ӕрсыди министрадонмӕ тынг бирӕ нӕ паддзахадӕн. Ӕмӕ мӕ уырны фидӕны дӕр. Уыцы къухсӕфтӕ сӕ фӕфылдӕрджысты ӕви? Мӕнӕн мит стыр хайад, мӕ сӕрд стыр хайад райста, Шымамӕ ногӕй райгуырдтӕн ӕмӕ фадат радта нӕуӕг сӕрд аразынӕн. Мӕн абон хӕст кӕны фосмӕ 20 азы. Мӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ ӕмӕ размӕцыд. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл фӕуд кӕны нӕ юбилейон алӕвӕрд. Мин-мин азты юбилейтӕ цы нысан кӕнӕм, уый амонд нӕ уӕд.